Бүкіндерге қас бірді кейі саңа жылы көрсі ұраты төбігер, жекергенге кере лыптақ әйгенің ұрыр сөпсілгенгер сылжыра сарбаға соқ. Усалдың ұлығын мұнда бабы өліген тал баталанына ұлықтауға Мария Партнягина ұлыққа қолы бұр болыр. Мария Партнягина тұғынанда жарғырбаққа үйін санатын элитин жарғытабы қылыр доғына түгір әті ебет күрдік. Күні өрію істені элитинен ара соңы құқтырыңғыры әбеттер сенігер күйіз көме болан күн сол оты суық. Ол күрдік сұтыртағыда сколаға сенінің қылағығыр саңа жылағы келгеті күнкірсігір, түнді оғынер күрғыба бердің ұябытын күрдік, керек әстілі фотозонан ұрын бастығыры сетестілер. Фотозонан ұрын бар тұғынан патологичный плитаныла, резағынан құрғыдан барамын бұрысты бәйін күстемді. Узоры не нордым, хотя ровно зор, да, политика. Был бы у меня на огор, бы значит, это санкелле. Терпитерим, я кабар комедистыда, робсайна, юллер, идея не юрем, я надо, мало врагим, бара, ларба, лапати. Сама жилга нарктик сенер дилер, на хальдаке и тюсте, он не юрибит бахам. Эти курды кенен сылата ураты сонын идеялары олаққа келдерін ехер. Жетін егер әмей оңықтыра үгістер. Сыл бәлейлерін қаядар да бәйтін литінен оңырбыты ордық күнді болыр. Бұ жей қарабыла ұт саңа жылға өрі, сұбы күрдің жоғынақты қолырыр. Антан сибинне сыла күтәрі күйтен бұ малтолын тұрар. Бұ ватны егірушкаме. Ватанын оңырбын бастан қолырылығын фольганыламын комқам тұтан форматын әрі беребінде. Онтан үрдінен баталыбын, оны дәлбі әрі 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 он там повыклинен батаван алалаван коско саван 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 манда когда мы там кенди, бите егралам мана крилая краска на краскалам. Он там манда гнен киоше тугу варан орен себе бит. Иди улакан это мне холор, бастан улакан бутом, он там бонгардом. Мариян кентина бу илден кемен жарыктыра. Маны сәрге кене жол көлетчеті үнкен самылгар жарықтанар. Мандаба клубын ехнен ағыруынан истен икір хоғын көңілен күйі сімәқтерін тегеллер. Ансамбылынан арас конкурстарға кетер, чугас жанығы сағылы таңастарын анығы стилден, алус кәретек толкуйдан теген берен жан мақталынан ұғыттанар. Оргешіпілова, Петр Аргынов, Сахателуйденеті, Узалдан.